Yahoo guys, hari ini gua mau nge-review dan modding keyboard baru dari Pressplay, yaitu Pressplay Voyager 68 Lightyear Edition. Sebelum video ini gua mau berterima kasih kepada Pressplay yang sudah mengirim produk ini ke gua. Tapi seperti biasa semua opini di video ini adalah opini gua sendiri, dan mereka nggak ada control over what gua state di video ini. Memulai dari unboxing ya, di dalam boxnya ada buku manualnya, beberapa stiker, keyboardnya, key captain switch puller, dan kabelnya. Gue mau bilang kalau ini adalah satu-satunya unboxing experience terbaik yang gue pernah dapat dari produk keyboard lokal. Boxnya pun pakai cara nutup yang magnetik dan cutout foamnya buat nahan keyboardnya juga dipotong sama dengan bentuk keyboardnya. Memulai teardownnya dari layer pertama, gue ketemu dengan satu-satunya masalah di keyboard ini, yaitu keycapsnya light leak di key yang berwarna putih. Ketika RGB lightingnya dinyalain di ruangan gelap. Buat gue ini bukan masalah gede, karena biasa gue nggak pakai RGB lighting, kalau pakai pun bukan di ruangan gelap. Keycapsnya mempunyai profil cherry dan terbuat dari PBT. Legends-nya die sub dan untuk ketebalannya dia ada di 1,4 mm dengan segmenting yang di atas rata-rata untuk cherry profile. Di bawah keycapsnya masih ada bekas flashing dikit, tapi nanti gampang ilanginnya lah. Tinggal menggunakan cutter atau amplas untuk ngilangin flashingnya. Color scheme keycapsnya sama seperti di Voyager sebelumnya, di mana dia berwarna ungu, biru, putih, dan merah. Tetapi di sini merahnya lebih banyak. Sayangnya di sini nggak dikasih key novelty tambahan atau mag keys seperti yang biasanya Pressplay ngasih. Kalau dibandingin dengan keycap set dari Voyager 68 sebelumnya, di keycap set ini fontnya lebih round dan nggak di italicin seperti di keycap set sebelumnya. Di keycapsnya juga udah nggak ada legends untuk function layer-nya, dan gue lebih prefer begini. Untuk keys yang berwarna biru di set barunya saturationnya lebih low, dan untuk keys yang warna ungu lebih terang. Juga ada improvement gede di warna font yang dipakai untuk keys berwarnanya. Tadinya ada beberapa key ungu yang berwarna hitam fontnya, jadi kurang kelihatan. Overall, design dan alignment keycapsnya juga udah ada improvement gede di opini gua. Setelah melepas keycapsnya, kita ketemu switchnya yang di unit gua menggunakan Gateron Pro Yellow Switches. Ini sangat baik karena switch ini udah pre-loop dengan baik dan gak perlu kalian loop ulang pas modding. Untuk kalian yang males modding, switch ini adalah pilihan yang baik karena dia memprovide benefit yang kalian dapat dengan looping switch kalian, tanpa kalian perlu loop ulang. Pressplay ngesedia keyboard ini dalam dua pilihan switch, Gateron Pro Yellow dan Gateron Browns. Setelah mencabut switchnya, kita ketemu dengan socketnya, yang menggunakan universal socket yang udah south facing. South facing ini sangat penting dalam keyboard ini, karena dia menggunakan keycap cherry profile, yang kalau dipasang di keyboard north facing, bakal interfere dengan switchnya, tergantung ketebalan keycaps dan tipe switchnya. SMD LED-nya juga udah under PCB. Terus untuk stabilizernya, dia menggunakan tipe yang gua belum pernah lihat, dan dia berwarna kuning transparent. Dia udah pre-loop dan di unit gua nggak ada rattle kecuali di spacebar-nya yang masih ada sedikit ticking. Fitment ke plate-nya juga udah ketat, jadi nggak perlu gua band-aid mod plate-nya. Insert stabilizer-nya juga udah nggak ada fangs-nya, jadi nggak perlu kita clip. Di tengah stabilizer spacebar-nya dia juga udah ada dampening suara, biar suara spacebar-nya nggak terlalu hollow. Di plate-nya ada 6 baut yang perlu kalian lepas untuk mengangkat upper assembly-nya. Keyboard ini menggunakan sistem di mana plate-nya dibaut ke PCB, jadi ada 6 baut di bawah PCB-nya yang bisa dilepas untuk memisahnya. Plate-nya mempunyai finish satin white yang pas gua scratch test nggak nge-scratch. Di tengah plate dan PCB-nya ada plate foam berbahan EVA dengan ketebalan 3 mm untuk dampen suara dari upper assembly-nya. Terus PCB-nya berwarna putih dan yang agak aneh itu port USB Type-C-nya ada di sisi kanan keyboardnya, biasa kan di kiri. Di opini gua, mereka menaruh port USB-nya di sisi kanan karena mereka pengen keyboardnya full south facing, tetapi nggak ada space untuk solder USB portnya kalau semua socketnya south facing. Jadi mereka menaruh port USB-nya di bawah stabilizer backspace-nya. Agak aneh rasanya tapi it's okay. Untuk konektivitas keyboard ini hanya bisa lewat kabel. Dan gua nggak ngeliat any indication di PCB-nya kalau dia bisa dipasang modul buat wireless. Terakhir ada case-nya. Untuk gua ini main attraction ke keyboard ini, karena ngeliat dari foto aja udah kelihatan unik amat case-nya. Karena dia ada engraving Voyager di belakang dengan badge metal kecil. Dengan metal case ini pasti keyboardnya cukup berat, dan dia ada di 1192 gram. Ukurannya 31,1 kali 10,3 cm dengan pointer tinggi 3,36 cm dan pointer pendek 1,8 cm. Typing angle-nya 2,6 derajat. Bentuk case-nya diamond cut shape dengan chamfered edge. Untuk branding, di bawah case-nya ada engraving Voyager dan badge kecil dengan tulisan Voyager 68LY, branding Pressplay, dan beberapa info lain tentang keyboardnya seperti operating voltage dan production place-nya. Gue pengen banget tahu badge ini metal atau bukan, jadi gue lepas badge-nya dan dia beneran metal guys.
Untuk warna case-nya dia hanya dalam satu warna, yaitu purple seperti theme Voyager. Di bawahnya juga udah ada rubber fit, jadi kalian nggak perlu khawatir dengan keyboardnya nge-slide. Di case-nya dia juga udah dikasih case foam Eva Foam ketebalan 2 mm. Dan dia sangat penuh sampai nempel ke PCB-nya. Jadi ini yang membuat sound profile-nya muted, yang gua sangat suka di keyboard ini. Mounting style keyboard ini masih tray mount, jadi pasti agak stiff typing feel-nya. Untuk softwarenya sama aja dengan software OEM lain. Bisa kalian gunakan untuk ganti RGB-nya, key assignment-nya, dan makro-nya. Untuk RGB-nya keyboard ini, dia cukup terang dan pas gua tes, dia nge-peak di 200 lux. Sebenarnya keyboard ini di opini gua udah mantep dan satu-satunya keyboard yang gua bisa bilang gak usah dimodif dan udah mantep banget sound profile stock mute-nya. Tetapi gua tahu kalian pengen ngeliat gua modding keyboard ini. Jadi gua bakal mencoba membuat mute sound profile ini ke sound profile yang lebih talky, tapi nggak sampai hollow ya. Pertama, gua memulai dengan mengeluarkan case foam-nya, karena untuk mendapatkan suara yang lebih talky, kita nggak bisa menuhin case-nya dengan case foam, karena kita perlu sedikit space untuk suaranya resonate. Jadi gue bakal menggunakan sedikit dark crown sebagai dampener agar nggak sampai kosong case-nya tapi nggak sampai penuh juga. Terus di PCB-nya gue pasang Tempest Tape Mod agar suara keyboardnya lebih kedengeran dan deep. Untuk ini kalian tinggal pakai tape tipe apa aja, asal non-konduktif, dan ditempel ke sisi belakang PCB-nya sampai ketutup. Terus gue bakal memotong PE foam dengan ketebalan 1 mm yang non-ESD rated untuk PE foam mod. Pastikan kalian melakukan mod ini menggunakan PE foam yang non-ESD rated. Karena kalau kalian pakai yang ESD rated, dia bakal nge-short PCB-nya. Untuk melakukan mod ini tinggal potong PE foam-nya biar dia menutupi PCB-nya. Tapi kita perlu bolongin daerah buat stabilizer-nya. PE foam ini bakal membuat suara keyboardnya lebih poppy atau marbly. Sebelum memasang keyboardnya kembali untuk membuat typing feel nggak terlalu stiff, gue juga memasang O-ring di baut PCB-nya dan plate-nya. Untuk melakukan ini, gue menggunakan O-ring ukuran OR002. Dan tinggal dipasang ke bautnya sebelum dia dipasang ke PCB dan plate-nya. Untuk baut PCB gue pasang O-ringnya di sisi luar, tetapi untuk plate gue pasang di sisi dalamnya. Untuk spacebar-nya di unit gue masih ticking dikit, jadi gue perlu tuning ulang. Tetapi karena bentuk plate foam-nya aneh dan menutupi bolong stabilizer-nya, gue perlu potong foam-nya di daerah situ untuk mengeluarkan stabilizer-nya. Stabilizer-nya gue tambahin loop dan mastiin kawatnya rata, lalu ditune ulang mulu sampai gak ticking. Sebelum typing test, gue mau ngasih final opinion gue. Keyboard ini di atas ekspektasi gue, dan jika ada yang nanya ke gue, keyboard apa yang gak usah dimodif udah enak, ini adalah satu-satunya jawaban gue. Keyboard ini gue bisa rekomen ke siapa aja yang suka desainnya, keycaps-nya, atau yang malas modding keyboard. Main factor yang bisa membuat gue bilang kalau keyboard ini gak usah dimod itu switch-nya yang udah pre-loop, terus dampening yang sangat komplit. Trust me, buat yang males modding, beli keyboard ini kalian gak bakal regret. Especially dengan harga 1,7 jutanya, yang di opini gue sangat reasonable untuk spek begini. Kalau disuruh state satu part yang gue rasa masih kurang, itu typing feel keyboardnya yang masih agak stiff. Karena dia masih tray mount, tetapi di harga segini, gue nggak bisa komplain karena masih sangat baik value for money-nya. Gue nggak bisa rekomend keyboard ini ke yang nggak suka keycap setnya. Karena katanya sih, Pressplay bakal ngerilis bare bones kit, jadi gue lebih rekomend kalian tunggu buat itu. Tapi opini ini subject to change tergantung harga bare bones kitnya ya. Overall, gue sangat impressed dan gue rasa ini step in the right direction untuk Pressplay. Premium products at a friendly price. Good job Pressplay dan ditunggu keyboard berikutnya. Ya udah tanpa basa-basi, langsung ke typing testnya ya.
Ya udah, ini akhir videonya guys. Jangan lupa like, subscribe, dan hit tombol bell biar nggak ketinggalan. Kalau ada pertanyaan bisa join grup Discord kami. Link di description, tinggal join dan accept peraturannya. Gue juga streaming game di Twitch @rainkawaii. Jadi kalau ada pertanyaan tinggal mampir. Thank you udah nonton video gue, and see you in the next video. Bye bye.